Bo se vibrate wngmani. O vibrate wngmani pattern ni upre depend khlaio je abo bobdi khorang kairino kairino. Hwnkhe abo o tar ni length tai tar busu jora tei kotor chikon aborok bo tongo. Abo khe thangsa o khe physics o. Hwnkhe obo hai khlaiwi je je sur rok khunjuo nangwi thangwi aborokno chwng hino major note, minor note. Haino bwle obo shruti. Hwnkhe wngkha hwnka kheno, folk song o hwnka kheno, folk tune o hwnka kheno. O je chwng je oro 12ta ba 13ta jeta samani, o jaga o simi buthakya, o kwnwi kwcharni shruti no bo chwng use khlaijago. Sustain. Aro jur rijago. Je karone chini Kokborok folk song no harmonium bai tamkha hwnkha kheno derakha, guitar bai tamkha hwnkha kheno derakha, amtwi wngjago. Hwnkhe obo duniani joto jagani folk song no amtwi. Hwnkhe folk song ni bagwi je nini music hands ba musical instrument jeta chwng use khlaijago. Abono use khlainai rok bo ekdom kukruk mango, khunju kukruk mango. Karon tabuk romdi nwng guitar swrwngnai. Guitar swrwngna khe nini je nono je phwrwngnai bo, bo mote phwrwngnai ba. Bo nono o je Western classical ba Indian classical music o je notes rok sinijak tongo, o note rokni saka o nono phwrwngnai. Folk song ni note rok to nono phwrwngna rwngya. Haino bwle. Jemon romdi, tabuk nono tei kisa kwlai khlai bujana bagwi ang sao. Chini je jaduni o. Jaduni ni bisingo waying khilimani bo. Waying khilima o tamo khlai khlai. Nini Thaiya. Kwrwi oro. Kaisa kusu note o last. O, abo sudu waying khilima o sini tongwi chwng khe, abo je thaijeng o chwng puila je uttor ragini bai dokhin ragini hinwi chwng mani. O jaga o kwbangma jaga o amtwi note tongo. Bo yang bo nangsukya, yang bo nangsukya. Hingke o note tongmani bagwi no abo uttor ragini wngwi, dokhin ragini wngwi. O note rokno chwng use ma khlainai. Hingke norok jara tamnai rok. Bises khlaiwi ang sanai je string instrument tamnai rok. Bongni sakao daityo kwbang. Sarenda ba violin. Violin phano wngthung, guitar phano wngthung, bo phano wngthung. Hingke aborokno sinina nangnai no. Nini master rok phwrwng manliya abo. Abo nwng seng seng se identify khlai naitugwi ma karimani. Yes, it stands here. Hingke chwng tabuk chini je folk song, mane chini je Jadu Kolija, aboni ki chwng thaat swnamnani ki possible? Na. Abo possible ya. It's not possible. Ar thaat rok swnamna thangkha kai, amrok swnamna thangkha abo tai folk tong rwkliya abo kwrwikha. Hingke abo just kisa abo je form o tongo, bo amtwi form o no tongnai. Jara swrwngnai rok o form o no ma swrwngnai. Borok swrwngmanai ustad wngphuru bongni thani je swrwngna phainai rokno jokhon borok phwrwngo, amtwi kheno ma phwrwngnai. Ang tabuk nugwi tongo je tato Kokborok folk music phwrwngna bagwi kwnwi kwrwngnwi wngkha. Oro Supari Bagano kaisa tongo. TRI ni simi tei Khumulwngo tongo. Kintu ang khwnao, aro phwrwngnairokni rwchapmung bo khwnao. All India Radio o tabuk Awaz. awai khlaijakmani Kokborok folk song rok bo khwnao, Doordarshan ni bo khwnao, distortion already start wngwi thangkha. Belai uanama singcha kok. Kebo aborokno twiwi uanaya, kok bo saya. Sak je nanglaiya kebo. Kwbangma ang kebono bumung khuwi chikon khlaina muchungya. O je ang thaichingno samani je chini jatoni rwchapphuru bo protekta Kokborok kokthaino chwng jokhon ucharon khlaio, sao. Bini je tonal structure tongmani, bini je tonal pattern tongmani, abono as it is narwklaiya. Chwng to sabo chwng tabukni aro derawi thango. Hwnkhe abo Kokborok folk song rwchapphuru bo abo maintain khlaiya. Tamo bagwi hinkhe abini knowledge kusu kwrwi. Bo surno se follow khlaio. Hwnkhe surni bisingo je tai kaisa manwi tongmani, surno pattern, surno follow khlaima to thik no kaham no tongo. Hwnkhe tabuk romdi, tabuk train line bai motor line no suchama hai sini ta. Rwchapmung kono somoi bo train line hai wngya. Train line khe tamo ba? Milik je phasing lama bojak kha hintino ma thangkha bo. Hwnkhe motor line hwnkhe tamo? Abo lama bojak no. Abo lama bojak. Hai phano lama bojak phano o jagao nwng yagra yaksi pherwi mano. Jagao dowi mano, jagao bwthagwi mano, jagao turuk turuk thang mano. You have got the, tamo, freedom. Nini kaisa freedom tongo. Train line o freedom kwrwi. Train line o freedom aswkno nwng dowi thang mano, lerwi thang mano aswk. Je jaga bwthana muchungkha bwthak. Kintu yagra yaksi khlainani kuno wngkha kwrwi, scope kwrwi. So, folk song is like that. Folk song is like that. Hinkhe o jaga bo, bo jaga o yagra phainani, bo jaga o degra phainani, abo nwng sina nango. Sina nangkha khe nwng training nangsinai, swrwngna nangsinai, bumphang swrwngna nangsinai, jara tamwi tongnai bumphang swrwngna nangsinai. Hinkhe tabuk jara tamwi tongnai rok, tamwi tongnai rokni bisingo bo ang nugwi tongo, agini je kwcham tamnai rok, tabuk Da Santosh song, ba Da Boidyo song. Borok jerokom nini folk tune ni je original narwgwi tam man hai, tabuk je tamnai rok wngwi tamnai. Swrwngnai rok bo kom ba. Swrwngnai rok bo kom. Tongo, tabuk swrwngwi kwtal kwtal swrwngnai. Kripa Sindhu. Kripa Sindhu. Phwrwngwi tongo. Phwrwngwi tongo. Kaham no tamo hinwi se tongo. Kaham no tamo, thik no tongo. Hinkhe abo wngkha, tamo hwno bono tabuk chini jora tabuk chwng kaisa transitional period o tongo, period o bisingo tongo ba. Kaisa jugni simi tei kaisa jugo bakhlaimani jora tongo ba. Naidi problem bo jagao. Age chini je ustad tongnai rok, folk song ni ustad ta. Borok surno twiwi je kathamo khajak, aborokno borok siniya. Bobo sa, bobo re hinwi borok khe saimanliya, siniliya bole. Karon borok amtwi khlaiwi swrwngjagwi, swrwngjagwi phaiya. Kintu folk song khe borok rwchabwi mano, thik se. Bo scale hinkhe kwrwi kha borok. Okay. Hinkhe tabuk hwnkhe tamo wngkha, tabukni je kwtal chwrai rok, borokni hwnkhe je institutional je knowledge tongmani aborok tongo. Swrwngjak kha bole. Kintu abono khe swrwngjak ya. Folk song no khe swrwngjak ya. Hinkhe jehetu borok folk song swrwngjak ya, tabuk boni sakano daityo bisi. Borok folk song bo ma swrwngnai, swrwngwi nai, abo twi hai khlaino bongni ulni achaisongno borok phwrwngna thango. Hwnkhe tabuk folk song ni kintu notation khlai mano, kintu notation khlaiwi abo 100% 100% phaiya. Notation khlai kha hwnkhe hardly 60-70% jora di phaiya. Tai bad baki hwnkhe abo orally transmit no ma khlainai, upai kwrwi. Hwnkhe abo chini folk ni je bahaino narwgwi tongnani bagwi. Abono kaisa lama. Jeswk jora twi chao, aswk jora twi phano khlai tongo. Tabuk jeswk jora twi phano tongkho, aswk jora twi chwng romwi mana. Romwi mana. Both for folk music, both for folk dance also. Folk dance bo haino. O folk dance bai corruption wngwi, corrupted wngwi tongo. Folk song bai je folk dance tamo je mwsai tongo, Mamita, Goria. Corrupted, corrupted manse, maximum corrupted manse. Borok jodi kuno jorao jodi kuno workshop rok wngkha hwnkhe, ano jodi ringkha hwnkhe ang phunugwi rio. Bo jaga chini corruption khaisi. Mane tabuk Mamita ba Goria aborok to music rok bai bo tamwi miliri tamwi tongkha. Hwnkhe abo ki je Phaiya. Originality bo kwrwi kha. Phaiya, tabuk phaiya. Modified mane modern hwn mankha ta. Hwnkhe tabuk je Mamita rok je rwchapjagwi tongmani abo je asiri siri ni abo Abo to Mamita ni rwchapmung si ya. Kebo keba khorok, jeba khoroksa abo swnamkha, abono Mamita ni rwchapmung hisabe choli thangkha. Abo Mamita ni rwchapmung se ya. Na, abo to joto borok saimanya, abo Joto borok saimanya. Mamita ni rwchapmung hwnkhe raja ba kayo osani mwtai aro simi se phai. Hwnkhe aboni tal bo juda se. Hwnkhe rag bo juda wngnai kisa. Rag to nini Mamita ni rag wngkha khe bono kisa solo. Ei, bono tamo Durga rag no kisa solo. Abo tamo le sol thang sani Durga rag no. Kisa kisa bahai khe Durga rag ni. Raja ba kayo osani mata kangal Mamita ro. Kangal Mamita, amani salo, phaidi berai naina. Kangal Mamita, amani salo, phaidi berai naina. Phaidi berai naina. Nukhung khung chwlwi chungnani bagwi, nokni pha kwlai uanani bagwi, janduno suamani, janduno suamani. This is the beat. Omo original agini. This is the original. And dance form was also in this beat. Hingke tamo wngkha chini je, tamo bono, swraimung nangjak dopha hinwi baksa baksa borok salai ya. Asole swraimung nangjak bo. Chini borok. Chini borok. Tam bagwi hingke sakni sinimungno sak nangya. Hingke wngkorogo competition rokni bagwi phano ba phatarogo twlangjakna thang bwlai team rok. Ei, norokni obo twma rwchapmung aswk turu turu. Doi wngpai maya da hwnkhe. Bui bai yapha khorokjakna bagwi nijini rwchapmung hai khe. Swlai khirka ta. Swlai khibio. Hingke abo twi khlaina thangtani hwnkhe chini je originality tongmani, originality kwmai thango. Phiya ba nwng naidi. Wngkha o Arunachal kwbangma tribe tongo. Prottekta tribe ni borokni je folk dance tongmani nwng nasigwi naidi. O jaga no Nagarokni folk dance naidi, busu slow beat. Ha? Slow ya da? Nwng borokni, Khasirokni naidi. Borok agi. Even Dimasarokni naidi. Dimasarokni borokni je Bai Dima hinwi jeta tongmani. Ani ama to Dimajwk. Dimasarokni hwnkhe ang kisa misa sibo tang, kwbang sibo tang. Boni Bai Dimani beat naidi busu slow. Hwnkhe chini borok hwnkha kai tamo aswk buini dopha bai kaham hinjana muchungjak hwnwi. Buini dophani borok bai yaphak khorokjaknani muchungwi se sakni sinimungno khibi. Chini Goria dance khe aswk je dik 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 aswk de doba. Goriani je mudra tongmani thaiplok bar kholmani, khichubu sumani, nini athuk rommani, phusu phunuk slapya, phunuk man slapya domani bagwi. O tamo ja tongmung rok. Tabuk jara mwsamung, jara phwrwngwi tongo, jara kham tamwi tongo. O uansukna nango, this is not. Amtwi ya bile chini mwsamung, folk mwsamung amtwi ya bile. Abo tabuk je hayung ha kwtal swlaijakma hai, tabuk je modern ba western ni capture o, mane niji niji folk no kisa modify khai borok modern o thang paikha. Abo cha chaya. Folk should remain as a folk. Folk, abo no. Aro kuno wngkoni kuno scope se kwrwi. Bo jerokom tongo, amtwi tongo. Karon abo se bini sinimung. Tabuk ang Bikash Rai Debbarma, ani ma babani simi manphaimani chehara. Ang plastic surgery khlai bumbo kuchuk khlai khibika, mokol bo kuar khlai khibika, hwnkhe ang toro tongrwkha ba. Ani originality to tongrwkha ba. Ang buini mokolo naithokjak, naithokna bagwi chehara swlai khibika, nini tamo hwn bono tabuk to skin grafting rok khlaiwi sengkari matari achari bo khibika. So, it should not be. Originality chwng originality narwkna mano. Je jagao nwng kwtal composition khlaina thango, nwng ja khusi khlai di. Sudu kaisa request wng tongnai, jesa composition phano khlai di. Nini o composition khna khe no bui bujina nangnai, are mo Tripura ni. Jesuk ultra modern composition phano wngthung. Abo kaisa abo khub uansukni. Nwng buini khwnani. Chinese rok ki pop rwchapmung rwchapya da? Borok ki wngkho, nini tabuk rap borok sing phaiba. Chini Kokborok ki rap kwrwi. Chini Kokborokni ochai montro se rap. Ha, de na, de sa, ha, de, de, ha, de, de, this rap. Aro sim se rap phai sok pai ble. Chwng khai buini surung tongo. Are ani se tongo abo. Ani thani se rap tongo. Tamo buini rap surungna nangba? Hingke abono sao je buino belai imitate khlaio sao. Buino belai imitate khlaio. Hingke buini dopha ni thani chwng yapha khoroknani mannani belai muchungma kwbang. Jora jorao kapna muchung phaio, tamo bagwi hinkhe chini tabuk ang to koklop bo kisa misa swi. Koklop swithani bo nugo je Kokborok sentence construction ni je style, abo sida se swlaijak tongkha. Mane Kokborok no Kokborok hai khe saya oi. Wanjwi ni Kokborok swlaiwi English ni Kokborok translate khlai sama hai khe salai khlai. Aswk khlai buini uansukma bai chwng kobol jago. Swkal, swkal, swkal kolobo hinya da. Age, "Ei, swkal kolop jakha," hinwi saya tei ba. Abo khle buini dophani uansukmung bai, buini dophani tongmung bai kolop jago se. Hingke aro simi nokhoi phaina nangkha. Hingke nokhano phaina hwnkhe, nokhoi phaina hwnkhe tam nangsinai. Hingke nini dophano nwng ma sinai. Nini je rich, tamo cultural heritage tongmani, abono nwng ma sinai. Norokno sinina se naiya hwnkhe. Khanana ma naiya. Radio o jaduni phaiya kheno switch off. Khwse khwnaya hwnkhe nwng tamo khlai bono. Sakni amo hai wngmani kwlai abo ki, Sakni dophano hamjakya. Lachijago chwng, nijini sinimungno lachijago. Nwng kok thaisa sasi nwng tabuk. Nwng khe khwnawi khwnathokjak wng na ki? Sakno chikonjago, sakno torjaknani rwngya. Kok khai aro se. Nini mung bo kok wanjwi bai, ani mung bo kok wanjwi bai. Nwng thang nailala, ha? Mugli rokni bumung nailala. Nagarokni bumung nai, Sikamrokni bumung nai. Jan jan kok bai se bumung narwk lai. Chwng khe tamo se wanjwirokni swrwngna nangkha ba. Tabuk Christian wngkha khe tabuk khai ba, John, David mangse thanglai sio. Jaga se buthakya. What is this? Hinkhe abo kaisa dophani bini je general trend, bini je tongmung abo se. Amo bagwino 4000, 5000 bosor romwi chwng oro rajatwo chawi phaijak. Hai phano tam bagwi tabuk chini ha, chini ha liya. Tam bagwi chini ha, chini ha liya. Kali buini tongmung mang hamjago, buini tongmung no mang torjago, buini tongmung no mang surungwi phaio, buino mang kosoljakna muchungjago. O jaga no mushkil. Hinkhe chini sakni tongmung no se chwng rutugwi manani chini bukung chuknani moto kwbangma tongo. Kwbangma manwi tongo. Aborokno chwng tei bisa improvise khlaiwi tubui mano, tai original je format jeta tongmani abono khe jerokom tongo amtwi narwk mano. Chini kwbangma tammung bo kwmai thangbaikha. Kwmai thangbaikha. Dangdu. Dangdu tamnai kwrwng se kwrwikha, chongpreng tamnai kwrwikha, sarinda tamnai kwrwng kwrwikha. Amtwi tongbaikha. Hinkhe tei kaisa tabuk Dimasarokni muri hinwi kaisa manwi tongo. Nwng nukha na. Muri manwi wngkha abo bini bo khai wani. Hinkhe ekdom paithak part ni hwnkhe buphang ni. Paithak kolokma hao berawi se tamo. Abo hayung saka o joto tribe ni no tongo. Kaisa kaisa jotoni. Jotoni tongo. Kisa kisa pher laio. Even nini South America o Red Indian rok tongo, American Indian bo hino bono. Aztec, Inca, kwbangma jat rok tongo le. Boni bo tongo. Australia o aroni indigenous borok, boroni tongo. Maori hinwi nwng jat khwde khwna kha, khwna siniya. New Zealand ni original borok borok. Maori rok. Boroni bo tongo. Dimasarokni tongo, Boro rokni tongo. Chini khai kwma kha. Chini bo tongmani. Kwmajak kha. Khe chwng khe tao bebakno sana thangkhe uansukna nai thangkha khe tao kwma laimani kok. Chini bororokni je folk song ba mo chini je mukumu ta ba mukumu hukumu kwbangma hai tao hasudino kwmajak hinwi salaimani. Khe chwng tamo chini khe nwng chwng khe phwrwngmung mayani bagwi na sak sakno hamjaklainani rwngya. Phwrwngmung mayani kok ya. Abo bo chini thwi ono deramung tongo. Thwi hamya. O thwi hamya thwino to swlai manya. Phiyaba chwng turuk turuk khlai tabuk jehetu mokol kiyogwi phaimani jora ba chini je sago jeta hamya tongmani abono chwng turuk turuk ma khiri lainai. Jotoni swkang kwk wngkha chwng borom rilaiya. Kaisa no kaisa borom rilaiya. I hayung sakao naidi, borom rilamani abo kaisa reciprocal kaisa manwi se. Nwng ano borom rikha hwnkha khe ang simi borom manya. Jora kaisa nwngbo borom man rijagwi o. Bujikha? Hwnkhe chini borok rok borom rilaiya ang tam bagwi sa hwnkha khe, chini borok rok ni bisingo age rogo rwchapmung kwrwng, kok sa kwrwng, kothoma sa kwrwng kwbangma tongo. Kintu borokno twiwi swinai khainai bo kwrwi, borokno muitu khlaiwi sanainai bo kwrwi, salainai bo kwrwi. Okay. Phiyaba tai kubun dophani le naidi, omtwi borok rokni bumung borok muitu narwgo. Muitu narwgo tai bwsa bwtwi rok sawi kwlango je age motwi motwi borok tongmani, borok motwi motwi samung khlai thwikha. Chini borok khe salaiya borok. Like, mane laibumano sak nangya hwnma kok. Laibumano sak nangya. Nwng tabuk sadi chini borokni bisingo Rajmala porinai se khoroknwi tong.